أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي اجتباه وهدى ورحمة للعالمين أرسله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Wandru ikao ngaridunganao pvwadzima harumwa ze darsa zinu, harumwa ye radio ne télévision ya RTMC ya Mbeni, ngahumbushurini tsumu ndjema ya khairi na baraka, Mngu yadjaanliye rifunguwe ha amani na salama, insha Allah, na umwambiyani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Riwaswili harumwa ye aya ya 177, ikao ndo ridjo kahirenga leo, insha Allah. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yarambiyao: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Ye aya yinu Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo yarionese yinu yambwao مظاهر البر الحقيقي. Yaani ngudjo yaonese, yaani zila madhhar za wema wa kweli. Haizo, ye aya yinu ngedjo rionese e wema shinu hindri. E wema ngo parihanihao harumwa ndrongoo hindri. Haizo yinu مظاهر البر الحقيقي. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio uka hindri: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Yaani ليس البر, kedjaka wema, wema, البر, wema, kedjakaya, أن تولوا وجوهكم, uka mbauso, hau pvausiza zinyiso zahanyu قبل المشرق والمغرب, yaani wo mahalani le djuwa litswao, liheyao, أو المغرب, au mahalani ikao nde le djuwa litswao, ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Sha wema, wo ngo parihanihao hosoni mwe mdru ikao leo haamini Mnyezi Mngu ne ntsihu ya kiyama, والملائكة, haamini ye malaika, والنبيين, haamini ye mitrume, وآتى المال على حبه, hatowa ze mali ikao ndo Mnyezi Mngu yamnika, wakati ikao ngena uhutajifu wahazo nguzandzo, sha hunu nguzitowa hanika ذوي القربى, hanika wala wandru wakurubifu mwaye, na nde famiyi yahahe, واليتامى, ne mayatima, والمساكين, ne mamaskini, وابن السبيل, ne mwana wa ndziya, ayi nde mdru ikao leo nge harumwa msafara, haizo hunu, hende baishe ye tajiri ohao, sha eka haundru hoka nge msafara, yo humnika, haukaya leo mdru ulo harumwa msafara, yo djuwa humkinishiha shila baliya, shihisa, au shikaka shimtosha, haizo apvo hunu ngo kundri hoka nge harumwa haja, haizo yo humnika, wo mengoni mwa wandru ikao leo, yo ulazimu wasikiniwa, wasaidiwa. والسائلين, na wala wandru ikao ndo wameyao. وفي الرقاب, no wandru ikao leo ngwao harumwa urumwa, ngwao harumwa urumwa, wa utrwano wakati pvaka urumwa, haizo hadja hambiwa ukaya, ntsona mba hindru fulani, no la mfaume wahahe. Amwambia ukaya eka udja namba hindru fulani ngamdjo ukombowa, nutowe harumwa wo utrwana, haizo wadja utsena, yo ulazimu yasaidiwa, ili yadjitowe harumwa wo udhalilifu wo utrwana. وأقام الصلاة, ne mdru ikao leo ngudjimize ze swala, وآتى الزكاة, ne mdru ikao leo ngutowe zaka, والموفون بعهدهم, na wala wandru ikao kadjumwa utekeleza ye miadi ikao ndo wairenga, والموفون بعهدهم, no wenyi utekeleze miadi yahawo, إذا عاهدوا, wakati ikao ndo warenga miadi, والصابرين, no wenyi usubiria, في البأساء, wakati walo harumwa umaskini na taabu, والضراء, ya walo harumwa madhara ya uka ngwao wawade, au ngwao harumwa ndroso za uwade, au haina taabu yontsi pia, وحين البأس, no wakati ikao ndo wahondrana ne maadui wahawo walo harumwa mbwana, sha hunu wo usubiria, أولئك, owandru wawo, emabeya yanu rayavumbuwa pvanu, wawo ndo wandru ikao صدقوا, wamba kweli. Wawo ndo wandru ikao wambiya Mnyezi Mngu kweli, wamba kweli, harumwa zile ikao ndo wazipvenuwa uka ngwaaminio Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haizo zetsanganyiha zila wahamba, na zinu zitrendwa ikao ndo razivumbuwa pvanu, yapvo ndo wandru wa kweli, وأولئك, na wawo, هم المتقون, wawo ndo wandru ikao ngwarao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ye aya yinu, inu ika hudja baada Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala haamrisha ye maisilamu wabadilishe ye qibla. Ye qibla, raha ye aya yaka hudja idje ionese ukaya namshanje ye qibla. Ye qibla ika hunu Baitu al-Maqdis, hunu Jerusalem, hunu emyahudi ya urenga pvaha, rombao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yakombowe ye ntsi ya Palestine, ikaye ntsi ya kiislamu, Mnyezi Mngu yakombowe Masjidul Aqsa. Haizo ye Masjidul Aqsa ika ndo qibla ya mwando, ikao ika nde qibla, wandru ikao waka kabla ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wakaudo ipva uso, Mtrume baada hadja, wadja utsena, wakati wakauswali, wakaudo pva uso ye Masjidul Aqsa, hata Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaka hudja, yadje yaamrishe, ya ukaya, فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Haizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, rayere maisilamu randze wakati aya inu yasiha, wabadilisha olioka wapva uso ye Masjid al-Aqsa, wakaupva uso ye al-Kaaba al-Musharrafa. Haizo hunu wala mayahud no wanaswara, aida wanu wambwao ahlul kitab, hunu wakadjumwa ukhtalifiana, watriya balbala lenda mno kiasi yotosha, ya uka Muhammad alayhi salatu wa salam hadja na za nyumeni nalo uka hakaudja badili ye qibla ikao ndo yaho wabaye wahao, nde qibla yaho wandru ikao wakahamba uka wo makuraiya wo mamu'minin, haizo hunu hadja na qibla indrwadjina. Haizo hunu pvandjiya balbala lenda mno. Haizo hunu harumwa ye tahwilul Kaaba, parihanihe balbala yinu. Hunu ngaridjoka hundru uka wo wakhtalifiana, haina wandru ngwatsunga hamba sisi ngaripvoso hunu, si ngaripvoso ye qibla yahatru. E mayahudi wakaudo pva uso ye Masjidul Aqsa. O wanaswara wakaudo pva uso ye al-Maghrib. Haizo hunu haina wandru wakana qibla yahao. Pvao ye maisilamu wabakisha harumwa ye al-Kaaba, ikao ndo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yawaamrisha. Haizo hunu Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa ye balbala yinu no mukhtalifiano wunu, hakadjo yaonesa ukaya, pvane ndrongoo tsi nde ika mpva uso ye est au ye ouest, tsi nde ika mpva uso ye mashriq au mpva uso ye maghrib, sha hunu, ye omuhimu ndo ukaya mkaye harumwa imani ya uamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka eka ngamuaminiyo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, uwo nde yamwambiya ni mpvoso hunu, yarudi yadjamba na mpvoso mahala nuhundrwadjina, haizo apvo wandru wakwadoka na balbala na shaka ukaza bari hindri ndo hunu rutsuhenda hunu. Hauka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala uwo nde yamuamrishani. Hama nde namna ye maisilamu wafanya, maisilamu wa mwandoni, wadjaka na balbala, wakaupvoso ye Masjidul Aqsa. Wadja wambilwa ukana mbadili, mpvoso mahala nuhundrwadjina wapvouso, na iyo nde ionesa uka iyo imani ya kweli, hauka mnofu. Tsi nde ukale uhupvoso hunu, au upvoso hunu, upvoso ye mashriq, au upvoso ye maghrib, sho mnofu, ndo ukaya leo mndru yadunge zila amri za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yadjipvuwe na zile ikao ndo yari haraza. Idhan apvo ndo pvanu, ridjoka udja djeru hunu ka, e sababu nuzuli yahe aya yinu, hama nde namna zaonesiwa, روى عبد الرزاق عن قتادة. Abdurrazak hapvweshe hadithi yinu na Qatada. قال, hamba ukaya, كانت اليهود تصلي قبل المغرب. E Mayahudi waka udo swali ha upva uso ye maghrib, yaani wa mahalani le djuwa ikao ndo litswe yao. والنصارى, pvao Wanaswara waka upva uso قبل المشرق, wa mahalani ikao nde le djuwa lifuhao. فنزلت, ye aya inu isihi, ya idja ika uwambia uka hindri, ليس البر, kayidjaka wema, au wo wema, أن تولوا وجوهكم, ndo ula ukaya mbwa uso, قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر, hata mwisoni mwe aya. روى الطبري وابن المنذر عن قتادة. At-Tabari na Ibn al-Mundhir wapvosheya wadja usena na Qatada, قال, hamba ukaya, ذكر لنا أن رجلا, rivumbuliwa ukaya hindri, uka ngapvo mndru, سأل النبي صلى الله عليه وسلم, hauzisa Mtrume صلى الله عليه وسلم عن البر, e birri shinu hindri, e wema, e wema hindri. فأنزل الله هذه الآية, pvahi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hapvehe aya yinu, hadjamba, ليس البر, kayidjaka wema, hata ridje riwaswili wo mwisoni mwe aya. فدعا الرجل, pvahe Mtrume صلى الله عليه وسلم hapare ola mndru ikao ndo yamuzisa le suala, yakahandza yadjuwe albirri shinu hindri, hampara, فتلاها عليه, hadja hamsomeya ye aya yinu. وكان قبل الفرائض إذا شهد أن لا إله إلا الله. No ika kabla yaheze farudhi Mnyezi Mngu yadja zifarudhisha, ika mndru hamba la ilaha, hashuhudiya uka kapvatsi mfaume itso Mnyezi Mngu, وأن محمدا عبده ورسوله, na uka Muhammad yende mrumwa wahahe, nde ndrume yahahe, ثم مات على ذلك, kisha baada yapvo hafiya udju mwa zinu, يرجى له في الآخرة خير, yaani yo utumaniwa ya ukaya maudu ntsu ya kiyama ngudjo hondrana na kheri. فأنزل الله, Mnyezi Mngu hapveha wadjau, ليس البر أن تولوا, ye aya yinu hata mwiso wahayo. وكانت اليهود, ne Mayahudi wakaya, توجهت قبل المغرب, yaani Mayahudi waka udo pva uso o mahalani le djuwa litswao, والنصارى, pvao Wanaswara, قبل المشرق, wepva uso o mahalani ikao nde le djuwa lifuhao. Idhan apvo ngeronesa uka iyo nde sababu nuzul yahe aya yinu, daula mkhtalifiyano, na ila balbala ikao ndo yaparihaniha, harumwa ye tahwilul Kaaba, ya uka ye Maisilamu wakao pva uso, ye tahwilul Qibla, ye Maisilamu wakao pva uso ye Al-Kaaba, pvao ye Mayahud, hunu haina ne Manaswara wakhtalifiana, haina mndru hakao pva uso mahalani yahahe. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hadja haka uwambia uka hindri, ukaya, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Ayi mtsidjaaliye uka ula upva uso ye Al-Kaaba, au ho upva uso ye Mashriq, au upva uso ye Maghrib, ya uka iyo, uka هو البر, uka uho ndo urenda, uho ndo wema. لأن هذا الأمر لا مشقة فيه. Hauka ula upva uso, haina mahalani udjo uka upva uso, haina upande udjo uka upva uso, reka upva uso, o mahalani liheyao, au mahalani lifuhao, au mahalani hitso ndiho, sha iyo, kapvatsi hata mba mashaka itsoka yontsi pia, kapvatsi hata mba usumbufu. Hauka mutsu ngodjo djikausa, hata wakati aya yasiha yundi hukaya hindri, ngapvo msihiri ikao hambwa Masjidul Qiblatayn, nde msihiri pvapari waheze qibla mbili. Hauka ye Maisilamu wakati aya yahadja, wakao upva uso ye Masjidil Aqsa, pvadja mndru hadja hambiwa uka, na hadja wahundru ho swala lingo waswaliyo, hawambiwa uka ye qibla ibadiliha, haizo hunu watsorudi wakao hawapva uso harumwa ye Al-Kaaba. Idhan yo tsi ndrongoo ndziro, sha iyo ndrongoo nyangu. Haizo kapvatsi لا مشقة في توجه المسلمين إلى الكعبة بعد أن كانوا متوجهين إلى بيت المقدس. Kapvadjaka hata mba udziro hule Maisilamu hupva uso ye Al-Kaaba, baada waka wapva uso ye Bait al-Maqdis. إنما المسألة هي في امتثال أمر الآمر. Yaani, ye question, au ye ndrongoo, nda hula ukaya hindri, nda hula udunga ye amri yahe ya amrisha. Ye ya amrisha ndo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan apvo eka yende yari amrisha hunu, yarudi yadja ri amrisha zindrwadji hunu, haizo apvo mdzima ya amrisho Mnyezi Mngu wayeshe, haizo apvo eka uwo ndo umdungao, apvo lazima pvatsike mba udziro, haina mahalani yadjo hamba upve uso, upve uso. إذن ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Hunu ibakisha uka ele kalima linu albirr, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, Yarambiyao pvanu ka ليس البر, ngedjaka wema, au wo wema, أن تولوا وجوهكم, daula ukamba mba uso, ze nyiso zahanyu, قبل المشرق والمغرب. E pvanu البر ye maana yapvo hindri, haizo البر hunu ngaridjoka hundro ukaya, ilo dzina, اسم جامع لكل خير. Ilo dzina, na ilo kalima ikao ngalihunsanyao haina ndrongoo ndjema yontsi piya, ngalindjiyao harumwa le kalima linu البر. إذن البر, hunu ngaridjoka udjadjaru hundro ukaya iyo hindri, هو الإيمان الحقيقي. Yo nde imani ya kweli, nde imani ya kweli, الكامل, ya kamiliha, الشامل, yeneyao ze mpande zontsi piya za khair. Inyamiliyao ze mpande zontsi piya za khair Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yariamrishao. Haizo apvo le كلمة البر ngalindjiyao pvo hari yapvo. Ikao ngaridjoka udjadjaru hundro ka ngalibaliyao hindri, أصول الاعتقاد, ye mishindzi yahusu ila aqida. Yahusu ila aqida lazimu ike na mndru muislamu, na ila imani yahahe. Baada yapvo, irudi indjiye harumwa zila zitrendwa zahahe, ikao ndo yazifanyao, zike zitrendwa za udungana nizo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaamrishao. إذن apvo hunu nde maana Mnyezi Mngu ridjoka udjadjaru hundro uka harumwa ye aya yinu, hamba ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. O wema tsi ndo ukale umbo uso hunu ye mashriq au ye maghrib, sha o wema nda hunu. Haizo hunu hadja handisa, من آمن بالله, nde yaamini Mnyezi Mngu. Hunu handisa upande wahe aqida ne iman, ikao ndo ituliliyao harumwa o muo, wo uamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, nizo ikao ndo yahamba, ikao ze ndrongoo ikao ndo Mnyezi Mngu yarambiyao, zifungatsanao ne iman, izo أمور غيبية. Izo umur ikao leo, zibwandaliya ye akili ya mwanadamu, zibwandaliya mwanadamu, katsuziona he matso yanu. Sha hunu mndru nguziamini, hauka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala nde yarambiya. Tsi ndrongoo ikao leo ngodjo udjo uzikomeya ho muhono, au udjo udjo uzikomeya uzione he namna inu he matso. Sha izo ndrongoo ikao leo ngizo ghaibi, na iyo nde maana mbwa iman. Iman, bimaana ngariaminiyo he miyo yahatru. Baishe ze ndrongoo karutsuziona, sha ngariziaminiyo, hauka riaminiye yarambiya na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. إذن apvo hunu, ngeyandisao randzi, من آمن بالله واليوم الآخر, baada yapvo idjindjiya harumwa ezitrendwa. Ezitrendwa za dhwahiri ikao leo ngarizifanyao. Zila ndrongoo ikao leo ngizo mahsusat. Haizo apvo hunu, yo ndayi, كلمة البر ngalindjiyao harumwa ze ndrongoo izo zontsi piya, nde maana ridjoka udjadjaru hundro ukaya, ngapvo ndrongoo zinji zavumbulwa harumwa ye aya yinu, ikao ngazirionesao ukaya iyo, piya ngazindjiyao harumwa le kalima la البر. Ikao ngaridjoka udjadjaru hundro ukaya, ye aya yinu, wanazioni wamba ukaya, ye aya yinu ngebaliyao أمهات الأحكام. Yaani ze hukuma mdzadze zahe sharia sha kiislamu. Hauka ngaridjoka udjadjaru hundro uka ibaliya kawaid, yaani ibaliya règle na kaida zilio harumwa, kaida zilio harumwa 13 za kamili zilio harumwa ye aya yinu. Mishindzi 13 iparihanihao harumwa ye aya yinu, yo nde maana wanazioni waonesa ukaya, harumwa ye aya yinu, inu aya nkuu ikao ngebaliyao, yaani ze hukuma nyidzadze zahusu ye sharia sha kiislamu, hauka ibaliya ze ndrongoo zontsi piya, randzi upande wahe iman, randzi upande wahe zitrendwa za lazimu zidungane ne ila iman, zontsi piya zivumbulwa harumwa ye aya yinu, hama nde namna ikao ndo ridjoka udja rizione. Ridjoka udjadjaru hundro uka le كلمة البر, harumwa hadith yapvoshelwa ni An-Nawas bin Sam'an رضي الله عنه، قال, hamba uka, سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر. Tsiuzisa Mtrume صلى الله عليه وسلم, tsimuzisa yinu le kalima linu البر, e wema shinu hindri, e wema shinu hindri. Pvahe Mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ukaya, hamba البر حسن الخلق. Yaani wema, izo twabiya ndjema. Yaani izo twabiya ndjema. والإثم ما حاك في نفسك. Ama mbi, nda zila ndrongoo ikao leo, ngazi utiyao taraddudi ho rohoni haho. Ngo hésite, hozifanya au hozamba. Ngapvo mna shaka, baishe ngodjoka uzifanya, sha ngo hundro uke roho yahaho ketsu makini, ketsu ka tranquille wakati uzifanyao. Haizo hunu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakandza aronese, arinike wizani wa ushinda udjoka e ndrongoo ndjema ndazi. Ndrongoo ndjema wakati uzifanyao, haina ndrongoo ndjema wakati uzifanyao, hunu uki ukana harara, wala uki ukana taraddudi, wala uki ukana shaka, she roho yaho yo unyongoha. Wewe ona mndru ngudjo weki ukana uhara, wala didi. Hauka we ngodjo ka ngawe harumwa ndrongoo za haki, ngawe harumwa ndrongoo za khair. Ama ndrongoo ikao leo ngwizo na mbashaka, ndrongoo ikao leo ngwizo za makosa, ndrongoo ikao leo zo dhambi, zo mbi, bahi baishe ngozifanyo, sha hunu weki uka tranquille, sha uka djuma uka uhano, uka uhano djuse matso, eba ntsina kahoneha, eba kapvatsi mndru djo ka udjuwa ze ndrabo ikao ndo nizambao au nizifanyao, hunu e roho yaho ketsu ka makini, ketsu tulilia. Haizo Mtrume ngurambio ka hindri, والإثم ما حاك في صدرك. Yaani ndrongoo mbi nda zile ikao leo ngazi, yaani ngazitriyao harara na taraddudi harumwa e roho yaho. وكرهت أن يطلع عليه الناس. Yaani hono ndziro, huipviwa hoko wanadamu wauone zile ikao ndo uzifanyao, au zile ikao ndo uzirendao. Nde maana ikao leo, wakati wadjo dungana ho ndziani, udungana ne mdrumshe wahaho, au ne mwanamshe wahaho, leo uka makini, uka ukana harara. Sha wakati wadjo dungana na mndru ikao leo wa haramu, utsodjoka djuma, utsoka uha. Eba mndru kana kauniona. E haina djo kautsengelea, unu nge uko djuma ufikiri, eba izo ndjo kahumdjibudje, ya mdjo kaumwambia ndrongoo hindri, hauka ngawe harumwa harara. Wakati urengo mba hindru yahaho, weki ukana harara, hauka ngodjo kaila mba hindru ikao ngoyimiliki. Ama wakati ikao leo hende ngohibo mba hindru, hunu ngo weshiyagwa, au mndru hadisa, sha hunu ngoko djuma ukausa she hitswa, hauka we ngawe harumwa harara, hauka ngawe harumwa ndrongoo ikao leo, zo ndrongoo mbi. Wakati unu emba madji ndjema yahaho, ya halali. Hunu kudjadjo kana taraddud, she mndru ikao leo nge mlevi, habali ye mvinyo yahayo ngandzo yanwe, sha hunu nguko harumwa taraddud uka eba ntsina kahoneha, nga wandru ikao leo ngwaitowao waitriya harumwa bwati lindrwa djina la koka au la dziwa, ili hindri, ili mndru yeoneha, adjo djambo ka pvanu inu koka, au inu hindri, inu jus de raisin, wakati ikao leo ila mvinyo, hasi ema na zila hindri, ndo ukaya ngawe harumwa ndrongoo mbi. Idhan apvo hunu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hunu aroneso ka البر حسن الخلق. E husnul khulqi yo ngendjiyao harumwa hindri, e husnul khulqi ula mdjibaliyo ha wema, na twabiya ndjema, izo ngazindjiyao e baina yaho na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan apvo ngadjo ka udjedjero ndo ka le définition Mtrume yadja nayo, wadja utsena ngedunganao na uka albir, bimaana yo al-imanu al-haqiqiyu al-kamilu ash-shamil, ikao ngeneyao piya. Hauka wakati ulona inu husnul khulqi, bimaana apvo ngawe na husnul khulqi ma'a Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Nanda uka ufanya izo ikao ndo ya uamrisha, urentsi izo ikao ndo ya uharaziza. Husnul khulqi, twabiya ndjema, na mdjibaliyo ha wema, pvamwedja no wa uzaya. Mdjibaliyo mwema, na twabiya ndjema, pvamwedja no wanadamu wontsi piya. Haizo zontsi piya ngazindjiyao uka emana udjo ka ukana le bumbwa no mdjibaliyo ha wema wo hindri, na ukaya ye iman, ye imani ya kweli ituliliya harumwa wo muo, na inu al-iman, ngamdjo ka hundru uka huwa al-asas. Huwa al-asas, wo ndo mshindzi, wa huwa al-muharrik, na wo ndo motweri ikao leo ngo upusewo, ufanye za dunga pvo zontsi piya. Na iyo nde maana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakaurifasiriye imani shinu hindri, amba الإيمان ما وقر في القلب. Ye imani ya kweli nde yatuliliya harumwa wo muo, وصدقه العمل, yasabuzishiwa, yaswidikishiwa ne zitrendwa ikao ndo mndru yazifanyao. Idhan apvo hunu Mnyezi Mngu uramba uka hindri, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Ngedjaka wema, daula uka mkause ze nyiso zahanyu mzipveusize ye mashriq au ye maghrib. Unu ura Mungu au wema, tsi nde ka leo hudjibaliya na madhhari fulani. Mana ngamdjo uyonesa uka hindri, inu albirru wadja utsena tsi ndo uka leo hupva nkandu, hukaza kofiya, hudjibaliya ha sura ya uka we mndru muislamu, yo madhhar, yo madhhar. Wala ura Mungu, tsi nde ka leo mndru hadjinyenyekeza, hanyamiza she hitswa montsi, wandru ngwaono uka ola nde mndru uro Mungu. Au mndru habala tasbihi londe ngeremao montsi hosoni mwa wanadamu, Iyo tsi ndedjo kahonesa uka kweli ngawe harumwa wema, ango harumwa iman. Sha nge lazimu wo ye madhhari idungane wadjau tsena, idungane ne madhumuni. Izo ndizo Mnyezi Mungu andzo yaronese. Ya uka ndrongo tsi nde madhhar. Ya uka apvaha hapvo wadja wapvoso Al-Kaaba, au pvo wahima wamba Allahu Akbar uswaliyo, ya uka pvala ze ndrongo zihisi za pvala ba wandru waone dhwahiri uka we mndru mswalihina. Sha nge lazimu idungane na hindri, idungane na zitrendwa, ikao ngazidjo kahudja, pvaparihanihe mutwabaka, pvaparihanihe mdungano, e baina ha zila uzipvenuwao, na zile ikao ndo wazi za mwandaya. Pvatsika imba différence baina izo zo mbili. Haizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende uamrisho, udjibaliye na madhhar mema. Yahonesa uka oyo Muislamu, wadjau tsena yende uamrisho ukale ukaye, tsitsoka go bo tuvu sha pvakaye roho, ila ne Mnyezi Mungu ndo lawaye, haizo apvo nge lazimu pvaparihanihe mdungano, ze mpande izo zo mbili. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر، sha wema, inu albirr, unu wema, من آمن بالله. من آمن بالله. Ayi ngo parihanihao harumwa ola mndru ikao haamini Mnyezi Mungu. Na rangaliye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harumwa aya yinu hamba ولكن البر. Ika pvandza rangaliye le kalimatul birr yo maana. Sha uwo tsi mwanadamu. Albirr wema. Hwamba kweli, hwamba kweli, iman, ura Mungu, izo hindri, izo maana. Izo maana na swifa. Amma hunu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hunu hadja harumia yinu le kalima linu ولكن البر من. Man, yo nge onesao mwanadamu, nde mndru. Yaani, bimaana ngwandzo aronese uka wema, uwo nde mndru. Bimaana apvo ngwandzo adja aronese uka weyi mndru. E maana apvo hindri ngeronesao maana ya uka hindri, ya uka unu wema unu, nge lazimu wo ike uswifihe ne mwanadamu. Yaani mwanadamu yaswifihe na wema, namna ikao le uwe wonaye mwanadamu waye, ngo wono wema uwo uwo wendao. Yaani, yo nde namna Mnyezi Mungu andzo yarionese. Haizo hunu ngoneso uka hindri, ولكن البر, yaani unu wema, yaani, tsuka, yaani ngwandzo ya utsanganye ne mwanadamu waye namna ikao leo, ye mwanadamu we mwona ngotsi ngo wona yo sura yaho wema uwo, pvatsina uka ngapvo swifa ikhtalifianao, au itafautishihanao, no ola mwanadamu ikao ndo uswifuho niyo. Na rangaliye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, Aisha hauzisiwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ne ze twabiya zahahe, bayi hamba uka hindri كان خلقه القرآن. Yaani ze twabiya zahahe nde Qur'ani wiyo. Yaani Mtrume swallallahu alayhi wa sallam waye, yaani itsoka hama nde Qur'ani ikao nge, hama nde Qur'ani ngendao harumwa ye ardhi. Yaani yo nde namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunu ngwandzo aronese uka hindri, ولكن البر, wema, من آمن بالله. Nde mndru ikao haamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunu eka ndo andza rireme mfano, yo djuwa humkinisha hamba ukaya, fulani ye muadilifu. Apvo eka hamba fulani ye muadilifu, فلان عادل. Apvo eka hamba فلان صادق, fulani ye hamba kweli. Yapvo ye fasiri yapvo ndo uka emndru uwo nguswifiho na ukweli, au nguswifiho na uadilifu. Bimaana yo udjuwa uadilifu. Sha udjo urumia le kalima, hana mnendwa djina udjo hamba uka فلان عدل. العدل، العدل، العدل bimaana wo hindri uadilifu, u justice. Bimaana ika hamba فلان عدل, bimaana apvo ye fasiri ndo uka, tsi ndo tsoka nguswifiho na swifa ya uadilifu, bimaana nguswifiho niyo ha daraja ya uka yeye waye, yeye waye we mwona ngotsi ngo una uadilifu uwo. Idhan Mnyezi Mungu andzo aronese uka hindri, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Ngedjaka wema nda ula ukaya mndru yapvoso ye mashriq, au yapvoso ye maghrib, ولكن البر, sha wema, من آمن بالله. Ayi nde mndru ikao ngu amini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nde mndru ikao haamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana imani ituliliya ndrondrondro hosoni mwe mwanadamu woyi. Neze swifa zidjoka udja pvanu zontsi piya, ike swifa ikao leo, namna wewe ne mwanadamu wayi ngono zo swifa wizo zehenda. Haizo yende namna Mnyezi Mungu yo nde ishara. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala andzo yarishiriye wakati amba uka hindri, ولكن البر من آمن بالله. Na djodjo hamba namna indrwa djina, adjodjo hamba uka ولكن البر الإيمان، الإيمان بالله. Sha hunu hamba ولكن البر من آمن. Hunu harumia le kalima man, ya uka nde mwanadamu ikao leo, آمن بالله, haamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Haamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Hamuamini iman ya kweli, yatulilia, ya uka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde yamuumba, wo nde umruzukiyo, wo nde mwinyi umuamrisha, wo nde mwinyi umuharaza, haizo hunu yajilazimishe na udunga ze amri zahahe, na udjipvuwa na zile ikao ndo yaziharaza. آمن بالله. Baada yapvo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hadja hamba uka hindri واليوم الآخر, ne ntsu ya kiyama. Eza bari hindri ni yaka utrendeze imanu billah. Hauka imanu billah ramba uka wo ndo moteur. Ikao haina zidjoka udja baada yapvo pia ngaziwashihao ho djumwa yinu. Hauka eka uamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, uamini Mnyezi Mngu ha ukweli, idhan yapvo lazima nane zadunga pvo zontsi pia zirendehe nyangu hosoni mwaho. Haizo من آمن بالله واليوم الآخر. Hunu آمن بالله, hama nde namna raonesa, ya ukaya ngomuamini ze izo ya uamrisha, udjipvuwa nizo ya uharaza. Tsi bahi, irendehe ukaya, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, imani inu ya uamini Mnyezi Mngu ike imani ya hutuliza wo muo, ya hutuliza ye roho, hama nde namna Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yakausifu wandru ikao ndo wamuamini, hamba, الذين آمنوا, ndo wandru ikao waamini. وتطمئن قلوبهم بذكر الله, ikao ye miyo yahawo yo utulilia ha uvumbuwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. ألا, namdjuwe ukaya, بذكر الله, ho uvumbuwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, بذكر الله, ho uvumbuwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, no uvumbuwa Mnyezi Mngu, he hanywa, sha wakati uvumbuwa Mnyezi Mngu, apvo nge onesa ukana no muo utulilia, mahaba, yahandza Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo ألا, namdjuwe, mtanabahi mdjuwe ukaya, بذكر الله, ho uvumbuwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Na hwesheleya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Daima, reka utulilia, reka ngodiso, izo تطمئن القلوب, iyo nde iko utuliza ye miyo ya ho wandru ikao leo ndo wesheleyao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan apvo muo ngo utuliliyao ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ha uvumbuwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ha uaishi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ha umwesheleya daima Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, o muo ngo utuliliyao uka makini. Baada yapvo hadja hamba uka hindri, واليوم الآخر. Nde mndru ya amini, wadjau tsena ye ntsihu ya kiyama. Idhan mndru ngudjoka udjo djo hundra uka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala havumbuwa آمن بالله. Wo ndo mwando. Wo amini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde point de départ. Ama baada yapvo hadja harivumbuwa hindri, واليوم الآخر. Ne ntsihu ya kiyama. Wo ndo mwiso. Bimaana yo nde point ikao leo ngiyo final ya mwiso. Haizo ili yarionese uka hindri yafanye rabtu baina ya ho mwando no mwiso. Uka uamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ne ntsihu ya kiyama, ya uka ye ntsihu ya kiyama, wo ndo usiku ikao leo, ngodjo imisiwa hosoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, uzisiwa haina mano ikao leo, huifanya, ra ntiti, ra nkuu, namna unikiwe shiyo shahaho, yabali ya ze amali ikao ndo wazifanya zontsi pia, ikao kena ubwandaza, wala kena ulatsa hata, reka mtiti, reka mhuu, harumwa ze ndrongoo ikao ndo wazifanya. Wo ndo usiku leo pvalo ye hisabu, wo ndo usiku leo pvalo ye sirat, ye ndzia ikao ndo wandru wadjoka upvira, hwenda mbepvoni, no wadjoka henda mroni. Izo zontsi pia ngazindjiao harumwa ye iman باليوم الآخر, na uka wo ndo usiku waziliwa, imma mbepvoni, wa imma mndru ngodjoenda mroni. Izo zontsi pia ika huziamini, huamini Mnyezi Mngu, huamini ye ntsihu ya kiyama, apvo yo hupuse ya uka ufanye amali ndjema ya utsongeza, udje uvuke ne adhabu yo usiku uwo, udje uhundrane ne rehma yo usiku uwo. Idhan, yo nde maana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya vumbuwa ye imani ya uamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ikao wo ndo mwando, hunu hadja huvumbuliya yaumul akhir, uamini ye ntsihu ya kiyama, ikao wo ndo usiku waheziliwa, ya hezo ikao ndo wazifanya, neze résultat za hila imani waamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ya ukaya, epvo amba uamini Mnyezi Mngu, e ufanye izo ikao ndo ya uamrisha, au uka kinyume, kudjaka ufanye izo ikao ndo ya uamrisha, sha uka ufanye izo ikao ndo ya uharaza. Idhan, واليوم الآخر. Baada yapvo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hadja hamba uka hindri, والملائكة. Ya amini wadjau tsena ye malaika. Hunu eka lwandza ridje rangaliye hama ndena mna raonesa, ya ukaya ye iman inyamiliya hakuu harumwa ze umurul ghaibiya. Yo nde mana ridjoka udjadjana hunu ka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa mwandoni wa Suratul Baqara, hamba, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Uamini al-ghaib. Al-ghaib nda zile ikao karutsuzi bembeya. Ne imani ngo yapvo, hauka kapvatsi haja ya uka uamini zila wewe uzionao. Ye imani ngedjo uka upare harumwa hindri, nda zile ikao le wowo kutsushinda wazibembeya he akili yaho, ne matso yaho, sha pvo wambilwa zo, hunu hutulilia haru amini uka ze ndrongoo izo zo kweli, pvo uaminiwe ya hambiya. Na iyo nde mana Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa ardahu, wakati yadjambilwa uka pvanu Muhammad, hamba uka ari hende Baitil Maqdis, hadjusa pvo hende ho winguni, pvahamba uka eka kweli Muhammad nde yazamba, bahi yapvo zo kweli. Haizo hunu, izo tsi ndrongoo ikao ye akili, eka ndo wakantsi azifikiri yadjoka waswili harumwa natija. Sha hunu ngodjoka hundra uka, omwo wahahe uamini zindrongoo, ze ndrongoo, pvatsina uka haziono, au hazishuhudiya. Iyo nde maana ya hindri, al-iman. Sha eka leo mndru adjihantsi uka mpaka nda zila uzionao, apvo kutsi mu'min. Hoka mu'min ngandzo ike ngo amini zile ikao wewe kutsuzi bembeya, he akili yahaho ne zila wasailul idraki ikao ndo Mnyezi Mngu yaunikazo. Yo nde mana ridjoka udjadjana hunu kangaliwo mwandoni, hunu ha utso rivumbuliya al-umurul ghaibiya. Harivumbuliya al-imanu billah, hadja harivumbuliya واليوم الآخر والملائكة. Sha hunu ngarizi aminiyo hindri, ngarizi aminiyo hauka zilawana na ndo, zilawana na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan apvo hunu ngaridjoka udjadjana hundru ukaya. Ngaridjoka udjadjana hundru ukaya. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hatrende handisa harumwa anu masaili yahusu al-aqida, ya aqida. Nanda ila iman, ikao ye iman, ngiyo mutaalliq ya bil umuri al-ghaibiya. Hunu harivumbuliya billah, al-yawmil akhir, al-malaika, baada apvo ngudjoka hamba wal kitabi wan nabiyyin. Inu al-kitabi wan nabiyyin, inu idjo djo humkinisha ramba ukaya, emitrume, wa wanadamu, ikao wandru waka waona, yeziyo, izo, tsa inu ngarionao ukao al-Qur'an. Sha wadjau tsena, hata zinu zo mbili, sha wadjau tsena ngazifungatsanao, hauka namnadje, ridjoka uamini uka ngapvo mitrume, mitrume wao ngaridja waona, o wawaona ndo wandru wadji, au ngapvo ziyo. Yeziyo ye Qur'an, baishe nde Qur'an inu ikao ndo ruloniyo. Ye Qur'an ikao ndo yenu rionao, risomao. Sha hunu ngaridjoka udjadjana hundru ukaya, sha karitsudjuwa ye kweli, kapvatsi mndru djuka ba haono, o wakati ye Qur'an yakaulawana na Mnyezi Mngu yerwa Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Idhan apvo hata hunu, al-iman bil kitab, wal imanu bir rusul, wadjau tsena ngizindjiyo harumwa zila ghaibiyat. Hauka ngari aminiyo pvo yakaya zilawana na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ya uka hapveha ziyo, ya uka hapveha mitrume. Idhan, yapvo hunu ngaridjoka udjadjana uka, toujours hata zile ikao ngaridjo waza uka zo mahsusat, sha wadjau tsena ngazindjiyao harumwa zila al-umurul ghaibiya, na apvo ndo pvahanu pvalole kondo hondo lahe iman, daula uamini, pvaparihanihe tasdiqun jazimun, pvatsina uka, pvake shakka, wala didi, wala harara, hauka ngari aminiyo, zinu zahambwa, لأن المخبر صادق, hauka yarambiya, yewe, mndru wa kweli, hauka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan hunu baada yapvo Mnyezi Mngu hamba uka wal malaika, ne malaika. Na hunu ngaridjoka udjadjana hundru ukaya, imani ya uamini ye malaika ngefungatsanao wadjau tsena, ne imani ya uamini ye mitrume, na uamini ye ziyo ikao ndo zapvehwa. Bimaana ngetsanganyao na ila daruratul iman bi al-wahyi wan nubuwa. Ya uamini wo wahyi, ya uamini no utrume, ya uka Mnyezi Mngu hapveha mitrume, hatsunguwa harumwa wanadamu, mtrume yakauwareya ye mtrume yahahe. Idhan, winde maana Mnyezi Mngu ridjoka udjadjana hundru uka hunu harumwa al-malaika, na hunu ngaridjuwa uka ngapvo wandru wasa tsena, au ziumbe zindrwadjina ikao, wavumbulwa harumwa Qur'an al-jinn nde madjini. Sha harumwa ze nguzo zahe iman ngapvodja vumbulwa uka al-imanu bil jinn. Sha al-imanu bil malaika. Hauka ula uamini ye malaika, ngefungatsanao wadjau tsena no wahyi, hauka harumwa ye malaika wao, ngwaona hazi zindji mengoni mweze hazi izo, nda ulausisa wo wahi hosoni mwe mitrume ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hama Jibrilu alayhi salam, ikao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala harambiya ukaya, نزل به الروح الأمين. Hasihi haubaliya ye Qur'ani iyo, الروح الأمين, yaani Jibril, ikao ye muaminifu, على قلبك, haisisi harumwa wo moyo wahaho, لتكون من المنذرين, ili udje uke pvamwedja ne mitrume wenye urisiza ye adhabu ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na uwabalighishe izo Mnyezi Mngu ikao ndo yandzao, ikao ye Qur'ani iyo idja, بلسان عربي, ha lugha ya kiarabu, ikao مبين, yaani nyipvenufu yendza fasaha, ikao ishindi haina mndru mwendza fasaha wontsi piya, harumwa wandru wakaudjida ina fasaha harumwa warabu. Mnyezi Mngu yarambiya harumwa suratu Al-Inshirah, ألم نشرح لك، سورة القدر، عفوا، yamba uka تنزل الملائكة والروح. Haizo apvo hungadjoka uka تنزل الملائكة والروح waka Laylatul Qadr wo usiha ye malaika, wadja utsena na Jibril alayhi salam. Idhan apvo hunu ngefungatsanao na hindri, ngefungatsanao na الوحي والنبوة. Haizo hunu nde maana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, بعد اليوم الآخر, yamba والملائكة, yavumbuwe malaika, hauka apvo iyo nde asl, idjoka hudja baada yapvo hadjavumbuwa hindri, والكتاب, ne ziyo, والنبيين, ne mitrume. Hunu ngamdjuka hunu kahambise malaika, hauka malaika wo ndo wabaliya wahi. Hunu hadja havumbuwe eshiyo. Yeshiyo uwo ndo wahi uwo. Ikao yeshiyo, isho nde shidjo shiriwonese, ya uka ola yerewasho uwo nde mtrume. Idhan apvo ngamdjoka hunu ka ye tasalsul ya hezinu zavumbulwa harumwa ye aya ngazidunganao, na ila logique, na ila akli, na ila tartib idungao. Ya uka wakati wa amini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, apvo lazima wadja utsena uamini ye malaika. Ikao amini uka ngapvo malaika, ye malaika wao ndo wakaubaliya wahi. Haizo apvo hunu ngodjo amini ukaya, yapvo nano wahi, ikao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yawanika, ya uka wo kweli. O wahi wo ndo udjo udja uriwonese wadja utsena uka ola yerewayo, uka ye mndru wa kweli, hauka ya hindri, ngaparihanihao tafauti. O wahi uwo. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam apvo yerewe Qur'ani, Qur'ani yo lugha ya Shiarabu, ngerongowao ha lugha ya Shiarabu, sha hunu ye Qur'ani uyo nde yakaupvenuwa ukaya hindri, Muhammad, ye mtrume wa kweli, hauka zila yazambao, zila wanao harumwa eshiyo ngizo tafauti na ila mirongozi yaho wanadamu wayambao. Idhan apvo hunu Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala havumbuwa الكتاب, baada apvo hadja havumbuwa hindri, والنبيين, nane ne mitrume. Haizo hunu nge lazimu mndru ya amini malaika, ya uka izo ziumbe Mnyezi Mngu yaziumba ha nur, wo kwaasi Mnyezi Mngu, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. E malaika wao wontsi piya, haina wandru ngwaona e hazi yahao, haizo ngapvo e hamalatul arshi, hunu ngamdjoka hundro uka ngapvo yanikiwe dhwamana yahe mvua, na izo zontsi piya, ngapvo yanikiwe dhwamana ya urenga ze roho, haizo, izo zontsi piya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hariwonesa zo harumwa ye Qur'an, nizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarambiya, nge lazimu riamini ye malaika ho ujimlifu wahao. Baada yapvo riamini yeziyo Mnyezi Mngu yazipveha, uka ngapvo Taurat, ngapvo Injil, ngapvo Zabur, ngapvo Suhufu Ibrahim, ze suhufu zerewa ye manabii, ngapvo ye Qur'an ikao yo ndo ya mwiso, ikao yo ndo wiyo she ya lazimu ridunge, izile ikao ndo za hadja, ne Qur'an ikao hudja iswidikishe eza trende yapvo zontsi piya, sha hula udunga, ngalodjo udunga zile ikao ndo zadja harumwa ye Qur'an, sha hula uamini eziyo zapvehwa, lazima riamini ho ujimlifu wahazo, baishe pvadjoka udja ruhundro ukaya eziyo izo zibadilishiwa, zimodifiyelwa ne Mayahudi no Wanaswara, haizo apvo izo ibakisha ukana le dzina bahi ngariaminiyo ukaya ngapvo Taurat, ngapvo Injil, sha ika idja ya urumia, nge lazimu ri appliquer zile ikao ndo za hadja harumwa ye Qur'an, ikao isho ndo shiyo sha mwiso, isho ndo shiyo sha mwiso, idhan apvo ze hukuma zilo yapvo, ndizo ya lazimu mwanadamu yazidunge, na haina mndru sudjo zidunga, bimaana apvo raha katsi Muislamu. Baada yapvo والكتاب والنبيين. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, baada yapvo ngudjo kaula wa harumwa ye iman, yadje yandjiye harumwa ezitrendwa. Ili yarionese uka hindri, lazima ye iman wal amalu salih zidungane zo mbili. Kena kudja ukiri wambe uka huamini Mnyezi Mngu, she zitrendwa zaho ngazikhtalifianao na zila wahamba uka huamini. Ye imani yo ndrongoo ikao ibwandaya, yo baina haho na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. She zidjoka utardjamu zifasiri zile ikao ndo zilio rohoni, na zila zitrendwa ikao ndo zipvenuhao rizionao, uzifanyao. Idhan ye nde maana ridjoka unoka harumwa Qur'an, Mnyezi Mngu hamba uka hindri, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Badi wala wandru ikao wamba waamini, badi wala wandru ikao ndo waamini, wafanya ndjema. O wandru ikao waamini, wafanya ndjema. Idhan apvo hungaridjoka udjo onoka, Mnyezi Mngu yotsoambisa, yotsovumbua iman, baada apvo havumbua al-amalu salih. Ende mana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, baada pvanu, baada yavumbue iman, ya uamini Mnyezi Mngu, ya uamini ye malaika, ya uamini ye ziyo, ya uamini ye mitrume, ya uamini ye ntsu ya kiyama, bimaana nda zinu ridjo hamba ha namna indru djina, ya uka nde arkanul iman, nde zinguzo za uamini Mnyezi Mngu Subhanahu, za he iman, baada apvo hadja ngudjo arivumbulie ye amal. Baada apvo ngapvo kahiri, وآتى المال. وآتى المال, yatowa ze mali, yatowa ye mali ikao ndo Mnyezi Mngu yamnika, على حبه, wakati ikao yeye nguyandzo, yaani hadjo yandza, yabakishe niyo, sha hunu pvamwedja nizo zontsi pia nguyitowo, esha mtsongeza atowa uhindri nda ila imani raitrendeza pvala amini Mnyezi Mngu, pvo Mnyezi Mngu yamamrisha, ya uka atowe ze mali zahahe yasaidiye walo harumwa uhutadjifu, haizo hunu nguzitowo, na yeye hadjo handze mali ila ke, yake niyo, yaibakishe yake, yairumiye yeye waye, sha hunu آتى المال، وآتى المال, yaani hanika ye mali, hatowa ye mali, ikao ndo yalo niyo, على حبه, wakati ikao ngena, yana mahaba ya uyandze mali ila abakishe nayo. Sha nguyitowo yanike ndo, ذوي القربى واليتامى, no wandru ikao ndo ridjoka udja riwavumbuwe yapvo. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hunu haka handza yaonese ukaya hindri, pvane ndrongoo tsi ndo uka hutowa, tsi ndo uka leo hutowa mali, e valeur idjoka hudja, ngedjoka hudja ha ndrongoo zindji ye mali ila. Ngapvo ila mali uka huitowa ha ikhlas ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ngapvo ula uka ye mali ila huitowa, eka rwandza ridje no ukaya mndru ikao leo, djodjo ahumkinishiya hatowa 100 euros. Ngapvo wasa tsena hatowa 100 euros. She wa mwando yatowe 100 euros, e 100 euros ila wakati yaka huitowa, itsoka hama ila centime ya mshinda ala waho poshoni ya dumba pvontsi. Yaani kamdru alatsa centime, mndru kadoka na shuhuli wala haja. Hauka kusina uhutadjifu centime kutsuwazo kala mapesa. Haizo ye hatowe 100 euros, hauka ye ngumiliki mendji na mendji na mendji, ngumiliki milioni na miliari. Haizo hapvo 100 euros ila, ketsu mdisa na mbarongo, hata yeyo wakati yaitowa we, hata ye katsuesheleya, wala katsuwazo ka wala hatowa mba hindru. She wasa tsena 100 euros ila, ila nde mba hindru uyo, uyo yalo niyo. Awinu hoka ngena 120 euros hatowe 100 uyo ya tasaddaq. Na rangaliye wandru wo wayili. O wandru wo wayili ngwawo sawa. E valeur yahawo ngiyo sawa. Eze 100 euros zo zo mbili ngizo na valeur ndzima la. Wo yatowa na ye ngena mahaba hadjo handza, hauka ngena besoin yahayo. Hauka ye nge maskini katsina itswa la shila. Au ngena sha ngena mba hindru ntsashi kao ketsushinda ya répondre yala mahutadjio yahahe. Sha pvamwedja na izo zontsi pia haono ka, ngamtowe ze 100 euros zinu, hauka ngamtsaho hindri, mtsaho miliari na miliari ya ihentsiziwa yo mbepvoni. Haizo apvo sha kahumpuse, she mpuse uhindri, nda ula uhayati wa maudu wa ntsu ya kiyama, ya ukaya hindri, kweli baishe ngamina besoin yahayo, sha ngamhutadjio ka, ngamtsaho ntaabihe hunu, sha ndje nsterehiho. Haizo hatowa ze 100 euros izo, pvamwedja no uka yeye, she matso, hadjo handza ze 100 euros zila. Sha nguzitowa hasibabu ya uka hindri, ngutsaho yahundrane ne mbepvo. Ngutsaho yahundrane ne ze radhi za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Wayi ngutowe 100 euros, ngutsaho thawabu, kapvatsi mba shaka shontsi pia. Sha yeye wakati yatowawo, ye katsina hata mba haja, wala mba utambifu, wala mba usongefu itsoka yontsi pia. Yapvo eka rwandza rangaliye, wo ye valeur yahahe ngiyo yindji rahana ula tajiri yatowe 100 euros ila. Idhan yapvo idaraja yahe hosoni mwa Mnyezi Mngu, ngeko hadju rahana idaraja ya ola tajiri ikao ndo yatowe 100 euros ila. Yo nde mana ridjoka udjo ruhundru kaya, Yaani, harumwa ze amali ikao ndo wandru wazifanyao, haina amali ikao leo ngoifanyo, sha ngiyo na nau'u ya mashaka, yamba udziro, yamba usongefu. Ba ishe, amali ila uyo itowe hantsi djoka, ngiyo na ntunda ndzima, ngiyo na nukta ndzima mfano. Sho wakati wewe ufanyao, pvamwedja ne mashaka yala, pvamwedja ne zo zontsi piya, hugabile mashaka yala, na utekeleze amri ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haizo hawahula, ye impôt ila, sha nge kona coefficient, ikao nge ko ya hadju, raha na ule ikao haka uzifanya pvatsina hata mba udziro itsokayo, yontsi piya, wala pvatsina uka hatsowa, mba ndrongo itsoka yontsi piya. Idhan, nde maana Mnyezi Mungu ndo haronesa uka hindri, وآتى المال على حبه. Hatowa ye mali malgré ya ila attachement yahahe na ula mahaba yahahe handze mali ila, na ula uhutajifu wahahe wa handze mali ila, sha hunu haono ka ngudunge amri ya Mnyezi Mungu yatowe, ili yadje yahundrane na thawabu zindji hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, iyo nde maana ndjo kaudja djoro ka Mnyezi Mungu hakandza aronese, hamba لن تنالوا البر, hapvungwa le kalima linu albirr. Kamna uwaswili, kamna uhundrana ne daraja yinu ya albirr ya wema, حتى تنفقوا, hata mpaka mtowe مما تحبون, harumwa zila nyinyi mwandzao. Harumwa zila nyinyi mwandzao. Idhan, apvo eka wewe hutowa shila wewe wandzao, yapvo iyo ndo idjoka huwaswilisha harumwa ye daraja ya albirr. Haizo hunu ngaridjo kaudja djoro hunu ka, yapvo iyo ndo idjoka uheza daraja. Yaani si hundra uka mathalan apvaha, leo ngaridjo ka hundra ke kikomori yahatru, ye mazoea yahatru, eka idja ndrongo za mashuhuli, au ndrongo za ukarere rafanye ada. Ba ishe mdru ambilwa atowe miliari, mdru ngutsauo yatowe miliari ila. Ngudjo tsauwa atowe miliari ila. Na pvala yeye nge na besoin yahe miliari, sha ngudjo tsauwa pvo ya kazi, na ngazidjo kahenda harumwa ye hayasa, ngazidjo kahenda harumwa ye mashuhuli, yadja pvo mlo ka hatowa funvu kuu. Yo kapvatsi hata mba problème. Sha eka idja uka ngarandzo ritowe mna riali risaidiye ndrongo za kheri za msihiri. Iko msihiri ula, ngodjo ka utsanganyiha na ada ya uka ngodjo ka uvumbulwa, uka utowa mapesa mendji, ngo ka utayari utowe. Sha eka kuna ka uvumbulwa hata, wapvo uka ngotowo, si hangaliyo misihirini hunu. Wakati utowa weka, hundru wala warengao ze mapesa ho misihirini, ili wadje walekeze misihiri. Yapvo aghlabu sisi eka mdru ngutowo, mdru utowa hindri. Mdru uzunguliya hata yatsahe wala na santimu, wa jonu wala mdru yawatowe. Pvala ngodjo renga ye 10 euros au 20 euros uitre bavuni, utowe wana nkwa wala uvurize. Uvurize. Hasibabu ka yala, ye aswili, eka yatrawa, yo kudja ndo yazunguliya, au yahutajiye. Yala kutsina uhutajifu hayo. Ba izo tsi ndizo Mnyezi Mungu yarambiyao. Mnyezi Mungu wandzo arambe uka, ika ngwandzo uhundrane na birru, uhundrane na wema, uhundrane na daraja ya hadju hosoni mwa Mnyezi Mungu, yapvo ngandzo utowe, sha nda zile ikao leo wewe, eroho idjo yandza, ubakishe nayo, sha hunu ngoyatowo lillahi subhanahu wa ta'ala. Idhan, na iyo nde maana Mnyezi Mungu harumwa aya ndrwadjina yakaurambia ukaya, subhanallah, subhanallah. Yamba mtsende mtsaha walana mapvamba. Walana mapvamba ikao nyinyi, e asli kamdjadjo wandza ike wao ndo mdjoka watowa wakati ikao nyinyi kamdjadjo djibiwe kamnikiwayo. Idhan apvo, ula handza wema ngandzao mdru yatowe ya sacrifier shile ikao ndo yadjo shandza, ili hindrini yahundrane ne daraja iyo. Ay, وآتى المال على حبه, yatowa ze mali. Wakati ikao hadjokana mahaba, hadjo yandza yabakishe, hadjokana besoin yahayo, sha hunu ngutowo hasibabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu akauronesa harumwa Qur'an, akavumbuwa ye namna ye maswahaba, amba ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Wakautrendezo wananyao, wewe wanika, baishe wo wakana uhutajifu wa hishile ikao ndo watowao. يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. E mali inu ngwayitowao wayininke ndo. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hunu, ngudjo yarambia uka hindri ذوي القربى, wao ndo wa mwando. Yaani, wo unika, wo utowa ze mali zahawo ikao, wo e aswili ngwazihutajiyao, sha wo utowa wasaidiye ذوي القربى, owakurubifu mwao, yaani, wala wandru wahe famille, na ndo wawazaya, na ndo wandru wanduzahe, ذوي القربى, wanduzahe. Ikao ngapvo kaudja djaru hunu kaya hindri, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia uka hindri, صدقتك على المسلمين. Ye swadaka uyitowao unike mndru isilamu bahi, swadaka, yo swadaka. Apvo ngohondrano na thawabu ya uka yo swadaka. وعلى ذي رحم اثنتان. Amma ika utowe swadaka ila hunika mndru ikao leo ذي رحم, yaani mndru karibu mwaho, mndru wa famiyi wahaho. Haizo apvo hunu ngeko hindri, ngeko اثنتان, nge anziko mbili. Angeko swadaka, iridu ika hindri, ika swila, yaani ika mdjunganyo na ila rahimi, rahimi yahaho. Haizo hunu, ula hangalia ye qurba, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaronesa uka hindri, الأقربون أولى بالمعروف. Yaani wakaribu mwaho, wo ndo wastahiki leo warende zema, handani, enge baada yapvo udjo angalie owadunga yapvo. Sha eka leo uhafiliha, no walo hule, hau wasaidia owalo hule. Na izo zo udjiri wakati kalo zindji, ngaridjoka hundra uka ngapvo wandru ikao leo mathalan, hunu apvaha ngodjoka hundra uka pvavumbulwa uka ngaridora wahe misihiri. Ngapvutolwa misaada ndzo ipve ha mahalani fulani hata fulani. Ngodjo hundra uka ngapvo watowao, ili haudjonesa ukana, o mengoni mwa wandru wasaidiao ze mashari'ul khair. Sha wala ngodjoka wahundra uka wowo, ila famiyi yahawo, wala wanduzao, ikao ngapvo walo mamasikini, ngapvo walo harumwa taabu, sha ngwao warantsiyo, na ngwao utayari watowe mali zitso ntsashi, zitso ntsashi, zendo zafanyiwa fondation mahalani fulani, na madrasa mahalani fulani, na yo tsi mbi, sha ngandzo wadjau tsena, sha wangaliye wala tsena, الأقربون أولى بالمعروف. Utsirentsi ke mdzadze haho ngulalo ye fa handzaya, mbaba haho ngulalo ye fa handza kutsutsaha, nge harumwa wale kutsutsaha umdjuwe, ya uka hadjuha uhalala, na pvala ngodjoka hundra uka ngodjoka henda atowe, yaani 1000 euros na 500 euros na hindrini, utiye harumwa association fulani na hindrini, ba ngazendo zasaidiwa no kadha ta kadha. Yo nda ila yambwa hindri شهوة خفية, hama ndi namna Ibn Ataillahi Sakandari yazionesa. Isho shahawa sha mwandaya. Hauka apvo iyo ngeonesao uka hindri, ngeonesao ukaya, yapvo ngandzo udjulihani hoka ngofanyo ndrongo fulani hata fulani, na izo kazitsina faida hosoni mwa Mnyezi Mungu. Eza faida hosoni mwa Mnyezi Mungu ndo mndru utrende yangaliye, eza wadjibu ndazi. Hauka pvanu ze ndjema zontsi pia zo zindji, sha ngapvo eza lazimu, neza dunga, neza dunga, neza dunga. Idhan apvo hunu nge lazimu hindri, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hunu haka uronese namna ye infaq, hamba ابدأ بنفسك. Djandisize we nafsi moya yaho, eka ngotowa, djandisize ye nafsi moya yaho. ثم بمن تعول. Kisha baada yapvo, ndo ola mndru ikao nge harumwa ze dhwamana zahaho. Wangaliye mndru mshe, wangaliye wana. Leo kena udjo ukiri, ike ngodjo kauziya ze nafaka, ke kwangaliye mndru mshe, ke kutowa masurufu yahe mndru mshe, ke kutowa masurufu yaho wana, ke kutowa ye nafaka lazimu wangaliye wauzaho waili, na pvala ngo undri hoka hindri, nga harumwa listi za 500 euros na 1000 euros, uzitowao haina mwezi, zenda harumwa hindri association na djau na djau, bimaana pvo nga hama hindri, ngiyo hama hurantse ya wadjibu ya mwando. Nge ya hama husote ulio ka urwariye engao ya hindrini. Ye daraja ya mwando, udoheya, udoheya, sha pvo nge hama husote, na pvo, ka, pvo nge unesao hika hindri, ya uka kusudunga ila aulawiyat, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtrume ikao ndo ya huihantsiza. Idhan hunu Mnyezi Mungu, handisa handani hamba ذوي القربى, ndo wa karibu mwaho. ذوي القربى, wa karibu mwahe. وآتى المال, hatowa ye mali. على حبه, baishe yenge na mahaba, ya uyandza, na uhutajifu wahayo. Sha hunu nguyatowo, haunika mba, ذوي القربى, wa karibu mwahe. Baada yapvo hadja havumbuwa hindri, واليتامى, ne mayatima. واليتامى, ne mayatima. Mndru yatim, wo nde mna mwana mtiti, yafiwa ni mbaba hahe. Wo hambwa yatim. Yaani mna mwana raha yatsu balighi, mbaba hahe yahafa. Djodjo humkinisha ka hozalwa, hundro ka mbaba hafu. Au hazalwa na mbaba ne, na muo, hafu raha yedja balighi, woyo hambwa yatim. Eke yahafa nde mbaba. Kinyume ya hezi nyama, wandru watso mwanadamu, e yatimu ko uvumbulwa nde yafiwa ni mdzadze. Yaani nyama, iwe nde upande wa kilugha, inyama, eke mdzadze nde yahafa, yapvo mna mwana wa mbuzi au mna mwana wa mbe yo hambwa yatimu. Sha mwanadamu nde kinyume, eke yahafa nde mbaba yo hambwa yatimu. Haizo hunu واليتامى ni mayatimu. nguwazo yatima, hauka mbaba, e asli wende mwinyi ye dhwamana ne nafaka ya hangalia ye mwana. Haizo apvo yo waziwa yatima. Eka le umri hasa habalighi ngena akili yahahe, mbabahe hadja hafu. Apvo wakati uwo yeka waziwa yatima, hauka undru hoko mfo wahahe, undru hoka sa nge balighi. Hoka waziwa uka ye yatima, ngandzo ya undru hokaya, raha kadja balighi, na mbabahe hifa, yapvo yo wakati wo yo waziwa yatima. Eka undru hoka ngena mali ya irithi yabakisha, yo uhantsiziwa, yo ukana mndru waswi, yaani mndru wa humbirilia ye mali ila, na uyahifadhi hata yadje yabalighi, yadje yamnike ye mali yahahe. Eka undru hoka katsina ola, katsina mali, sha pvo hunu toujours wadja utsena hula ukaya ninkiwa, reka ye ngena mali ya ihantsiziwa. Au ngena mndru waswi, mndru ika ule ungu mbiriliyo. Au katsina mndru wa humbirilia, sha hunu, yo udjo unikiwe mali yeye, yasaidiwa, au inikiwa ola dhwamana wahahe, ya ukande uhafili ho naye, umwangaliye ze ndrongoo zahahe, umnike ukaya mwangaliliye ze ndrongoo zahahe. Idhan hunu Mnyezi Mngu uroneso ka baada dhawil qurba al yatama. E mana hindri, au ka ngarudjo ka udja djaru hundro kaya, mndru yatima, ikao katsina mle, wala katsina mfupvi, wo mndru ikao leo ketsu lazimu yadjihisi uka nge wayedje. Sha nge lazimu harumwa wo mujtamaa wa kiislamu, yahisi uka ngapvo wandru, eka mbaba halawa, sha ngena wababa wabaki, na nde maisilamu ikao ndo waliyo, ya uka wambiriliye, wamwangaliye, wamsaidiye, ili hindri yatsidjihundre ukaya yarantsiwa bahi yake mndru wa udjilela, yadjwenda hata wakati yadunge ndziya ikao ngedja lazimu idje ike khatwari harumwa wo mujtamaa. Idha wo ila takaful na ila tadhamun, na ula ila solidarité ya kiislamu, nge lazimisha uka hindri mndru hama nduwo yasaidiwa, na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hatriya hath na shime na jitihadi ya uka wandru wangaliye mayatima, hata yeye waye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba uka: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, mimi na haina mndru mwinyi uhangaliya yatima, bahi ngamdjo uka he namna inu mbepvoni maudu ntsu ya kiyama. Bimaana ngudjo ka daraja ndzima ye na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Idhan napvo narangaliye mayatima, na wo kwatsi washashi, wandru wawasaidiye, wandru wawangaliye, tsi msaidiyo uka leo mndru atowe mbahi nudja ubahiya, ya wavuriza, sha nge lazimu wandru wawadungiye, wandru wawangaliye, yaani watsidjihisi uka kwatsina mle, wala kwatsina mfupvi, na iyo wajibu ya kiislamu, irilazimishawo si maisilamu. Idhan baada yapvo واليتامى, Mnyezi Mngu baada yapvo hadjamba والمساكين, ni mamaskini. Harumwa ye Qur'ani ngapvo aya ikao zo uvumbuwa الفقراء والمساكين. Ni mafukara, ni mamaskini. Hayizo apvo hunu ika ivumbuwa الفقراء والمساكين, yapvo hunu nge tafautishao ya uka miskin, wende mndru ikao leo ngena mbahindru, sha tsi mbahindru ya humtosha. Idjo mndru ahumkinisho ka ngena mali, she mali ila ketsu mtosha e mahutajiyo yahahe ya kikawaida. Mndru fakir, nde mndru ikao katsina hata, katsina hata mbahindru ikao ngu imiliki. Hayizo wakati ye aya yudjo hamba الفقراء والمساكين. Sha eka aya idja ivumbuwa الفقراء bahi, au idja ivumbuwa المساكين bahi, yapvo wawo wayili ngwatsungo wazo uka wandru mdzima. Wawo nde mamaskini wandru watsona mbahindru, reka ngena mbapvi, reka katsina hata, yapvo ngudjo ndjiya pvo hari. Idhan hunu Mnyezi Mngu hamba والمساكين. Yapvo hunu المساكين kadja tafautisha baina ya ula utsina hata na ula ulona mbapvi, sha pvo ze grupu zo mbili zitsanganyiwa pvwadzima harumwa le kalima linu والمساكين. Baada yapvo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya hindri, وابن السبيل. وابن السبيل, ne mwana wa ndziya. E mwana wa ndziya, wo nde mndru ikao leo hadjihundru uka nge harumwa msafara. Nge harumwa ntsi itso nde ntsi yahahe. Hayizo hunu, yo ulazimu, yo udjwa unikiwa zaka, yo ulazimu yanikiwa sadaka, yo ulazimu yasaidiwa, au kabaishe aswili ye tajiri hula yalawa, yalaya, sho wakati yadjihundra uka nge mahalani itso ndo mahalani yazaliwa, itso ndo mahalani ikao ndo yaishiyo, hayizo, yapvo ye toujours ngena uhutajifu, ngena uhutajifu, yudjwa humkinisha ze mali yabaliya, kazitsi za humtosha, yudjwa humkinisha ukane khaufu ya uka ibanga zidjo humtosha, idhan yapvo hunu, yo usaidiwa we Ibn Sabil, mengoni mwawo Ibn Sabil, ndo wanazioni, wala harumwa ze ntsi zahawo, wende harumwa ntsi zindrwadjina, wende wasome khaswatan, wende wasome dini, wawo wontsi piya ngwawazao uka Ibn Sabil, Au baishe tsi nde dini, sha waroha maisilamu wende wasome ilmu. Ha, wadje waredjeyi harumwa ze ntsi zahawo, haizo wakati walo harumwa udjenini, bimaana pvo ngwauna uhutajifu, yo ulazimu wadjau tsena wandru wawasaidiye. Haizo وابن السبيل. E maana hindri, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaronesa ukaya ibn sabil. Maisha djudju hamkini kaya tajiri. She zontsi piya honesa ila solidarité ya kiislamu, na ila takaful ya kiislamu, ya ukaya, wakati wala hula, walawa harumwa ila ntsi yahaho, na hula mahalani ikao ndo makazi yahaho wenshiyo, wenda wadjihundra mahalani hundrwa djina, sha utsidjihisi harumwa udjeni, wala utsidjihisi uka, yaani, hutsindzihaniha, ha, na ula, na ila bia, au na ila environnement, ikao ndo environnement ya maisilamu hama ndawe. Idha napvo hunu, yo ulazimu wandru waonese ya ukaya pvanu, reka we Mkomori, reka we tsi Mkomori, sha we Muisilamu, ngaritsanganyihawo harumwa Usilamu wahatru, idha napvo hula wahula ngawe hunu, utsihisi uka we mdjeni, hauka ngawe na wananyaho, hula mahalani ikao ndo waka udjiliya, yo ngendo yatriye i renforcer zila liens za kiislamu, zila liens za hunanya wa kiislamu, na ila solidarité ya kiislamu. Idhan, nde maana Mnyezi Mungu hunu aresheleza uka وابن السبيل. Baada yapvo hindri والسائلين, na wala mdru ikao ndo wameyao. Hakika mdru ikao leo ngumeyo, wo mdru ikao leo ngena uhutajifu, ngena haja, nge harumwa usongefu, nge harumwa taabu. Na ndo wakati ikao leo ngorentsi ila karama, ila dignité yahaho, na shila sheo shahaho, wende wadohima, utsahe mdru ya usaidiye, mkini haya usunkume, mkini haya urongoze nayi, sha pvamwedja na izo zontsi pvwa kahusongeha, ngodjihundro daraja uka hindri, ngodjihundro harumwa daraja, hama na ila ravumbwa harumwa aya yatrende, ya uka ngawe hama nde mdru ikao wende hata hasongeha, katsina namna ya ukaya enshi, tsi ndo tsoka ale pinda. Haizo, e hakika mdru ikao leo hasili daraja uka ende yameye, baishe ngapvo wamezi ikao ma professionnel, wadjihantsi uka ila hazi, na iyo mengoni mwa ze ndrongoo ikao ziremwa harumwa wo Silamu, mdru Isilamu ikao leo katsina uhutajifu. Wo uka ende yadomeya, au ulo nasiha ya uka wafanya hazi, yende yado alo mhono, wandru wamnike, au ke kwamnika. Hauka pvala hudjihantsi harumwa swifa ya udhalilifu, no Usilamu ngo utukuzao uheze mdru ya daraja. Sha ika wewe mwanadamu Muisilamu, wende hata uono mwananyaho Isilamu, hawaswili harumwa udhalilifu hama ndo uwo, nge lazimu hindri, nge lazimu umdjuse umtowe harumwa wo, o usongefu uwo, hauka pvo nge harumwa usongefu, na ndo uka umsaidiye. Na hunu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati umsaidiyao, utsimdjusize mbuwa, wala utsimrongoze nayi, wala utsimsunkume, sha nge lazimu umsaidiye. Sha pvamwedja, neka ngodjo mkinishiha umsaidiye ha namna ya ukaya umshuhurishe, ya ukaya tsi mbungufu hosoni mwaho, yo ndjema. Eka ila mbahi ngudjo kahumnika ili yoka umvurizize. Hondziani wandru watsona pvo mvurizizao. Eka ngedjo udjo humkinisha huitia harumwa mna enveloppe, wala leo umnike, yo nde afdal, yo nde afdal, na yo nde ya kheri, hauka pvo ngo ndjiyo harumwa ula uhafadhwi ila karama, ila karama yahahe. Idhan والسائلين, na wanu wamezi ikao ndo wameyao. Na baishe ula umeyo humhundru habali ya Mercedes. Baishe ula umeyo humhundru hapasha harumwa farasi. Hama nde namna harumwa hadithi Mtrume yahamba, baishe ngapvo baadhwi ya mamuhadisi yonesa uka yo dhaif, sha yo urumishiha wadjau tsena harumwa ze fadhailul a'mal. Yakahonesa uka hindri, amba أعطوا السائل, yaani, أعطوا السائل, namnike wala ikao nde umeyo, ولو كان على فرس. Baishe hapashiya farasi. Baishe hapashiya farasi. Utsiono uka apvanu wengena. Hauka kutsudjuwa hindri. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nakaonesa uka hindri. Hauka kamtsudjuwa eza bari hindri. Eza bari hindri ni yameyao. Ni udjuwa humkinisho ka habala gari. Sha pvala ye hasongeha hano wozinwa djina. Haizo apvo hunu msaidiye o wakati yao ya umeya. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hunu akauronesa harumwa, amba, أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون، amba, ويمنعون الماعون. Yaani, wo uziya, hata ula mna hindru mtiti wa usaidiya wala mdru ikao leo muhtaji. Idhan apvo hunu nge lazimu hindri, nge lazimu wo mdru yasaidiye wala mdru ikao ndo wameyao. Na harumwa ntsi ya kiislamu yo ulazimu pvatsike immezi. Na ndo ukaya hindri, Eka haina mndru ngutowo ze haki ya lazimu yatowe yazinike mamaskini. Owa zaka watowe zaka. Owatowa uka watowe zaka, sha watowa ze swadaka zahawo. Apvo yo utsongeza pvatsikaye mndru djo kahima harumwa mlango yameye. Hayizo wasailin. Sha nge lazimu rishelezize, wadja utsena uka yo kekiri, mndru ikao leo hama nena mtrume yahamba ukaya, لا تحل الصدقة, yo tsi halali ho mndru ni, ho mndru towe swadaka yahe yayinike, غني, mndru tajiri, ولا لذي مرة سوي, au mna idjana ikao ngena ze nvu zahahe, ya uka yende yafanye hazi. Yapvo harumwa ila siasa yahe daula ya kiislamu, yo ulazimu, haina mna idjana, ikao leo ngena ze nvu zahahe, ne swiha yahahe, ya ukaya yashinde yafanye hazi, yatsibuliwa ke harumwa mahalani ya ukaya meye, ha ukaya nge lazimu yafanyilwa tartibu, hata yabuliwa ndzia, yahondrane na hazi. Sha leo ubaishe helo hunu mna idjana ikao ngena ze nvu zahahe hau meye. Yengo djamba kutsu mninka, ba mtrume hamba لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة سوي. La, hauka kutsudjwa za bari hindri ni yame yawo. Idjo djwa humkinisho ke hazi haitsaha hata, kadja ninkiwa yo, kadja ihundra. Idjo djwa humkinishiha ukaya, ze tartibu za ufanya ashinde ya enshi. Hadjo handza afanye hazi, hadjo handza, sha kapvatsi ze mwaye za ushinda yafanye hazi. Hayizo apvo kuna hanga la zila, sha yo ulazimu umnike. Baada apvo eka we mndru wa ushinda uhundre tartibu, ya ushinda uhadisiwe naye, ya ushinda umfanyile mbandzia, ya ukatsi undri hepva la tsena ye meya, nando ukaya hindri umdindzize ndzia. Sha wola ikao leo yenge haono ladha, hauka ngapvo wandru ikao ngwawaswili daraja ya uka hindri, ngwaono uka ngwahundro mendji harumwa umezi, na ipvala djo shinda fanya hazi, bahi mndru hama ndo uwo wonde uvumbula uka, لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة سوي. Ama ibakisha ukaya, hafunvu la mwiso harumwa nukutwa yi. Eka leo idja imkinishihe mali yahangu tsitowa, itsodo, itombe, idubu harumwa mndru tsinika mndru tajiri. Au tsitowe mali yahangu tsinika mndru ikao leo, ndo ihama, mna idjana hama nde namna yinu. Tsi mndru ya lazimu yanikiwa ya sadaka, yanikiwa sadaka. Sha, tsindja tsimnika. Eyapvo, ndja hundrana na thawabu, la, hundrana na thawabu. Hauka pvale mali ila nge waswili harumwa muhono wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla raha yedja waswili wola ikao ndo waka humnika. No wakati utowe swadaka ketsu lazimu angaliye ula humnikao, ngandzo angaliye uka ngoniko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan apvo eka utowe swadaka yahaho, au hono mndru ikao leo, hadjidegize, hadjirende ukaye mndru ikao leo nge harumwa taabu, na ipvala tsi mndru ulo harumwa taabu. Sha wola mndru ikao leo irende hauka ila hazi yafanyao. Humnika ze mali. O muhimu ndeni ya wewe waka huitowa. E huitowa unike ha Mnyezi Mungu, apvo hundra neze thawabu zahaho. Ngapvo mndru ikao leo mndru uka nge maskini, nge maskini, ngutaabiho ho ndziani. Tsi sharti wende wade ukantsi wo mwiso ka pvanu we Isilamu hau we kafiri, hau kapvo hurudu humtriya harumwa nyidziro zindji. E pvanu kweli we tajiri hau maskini. Kudja kutsu lazimishiwa utowe, uzitse masuala rangu nge utowe mali yaho. Utowa ze mali humnika. Yende ye undri hoka ula hindri, mfano, ola mndru urengwe mali ila yende yahule mvinyo. We kudja djuwa ukaya ye mlevi. Kudja djuwa, wala kudja mwona ukaya hahimiliya baru ngwandzo ahule mvinyo, hauono pvo djao hamba nisaidiye. Hauka eka humwono ngwandzo yahule mvinyo, sha katsina mapesa au hapuza santi mfano, au mna riali wa utimizi hahambia, yapvo hunu yo haramu humnika, hauka udjoka ngwandzo yahule mvinyo. Sha huono mndru bahi haumeya humnika e riali ila, imkinishe riali ila hende hairumiya harumwa ndrongoo za maasi. E yapvo ngawe na kosa, la kutsina kosa. We ngawe ne zithawabu zahaho, hauka uka unika mndru ikao ngena haja yaho msaada, o msaada wahaho. والسائلين وفي الرقاب. Hatowa ze mali zahe wadja utsena hanika, الرقاب, yaani nda wala warumwa, وفي الرقاب, nda wala warumwa, ikao ngotowe ze mali zila ili warohe harumwa ula urumwa ikao ndo walo ruwo. Haizo reka ze mali zila ngwende wahule mrumwa umre huri. Reke ze mali zila ngozitowo unike mndru ikao leo hamba mukatab. Mukatab, bimaana leo idjo hamkinishiha mndru ikao leo ngena mrumwa. Ola patron wahahe, au ola mfaume wahahe, hadja hamwambia ukaya, eka hwende, hunibaliya riali kadha, hudja ngamdjo utowa harumwa urumwa uke huru. Haizo Usilamu handani, izo ndrongoo ahkamu za kahale, apvaha kapvatsi urumwa, sha Usilamu handani uihantsi uka hindri. Eka ola mrumwa ngutsaho mba hindru hosoni mwa ola, eka ola mfaume ngutsaho mba hindru hosoni mwe mrumwa wahahe, ili yamtowe harumwa wo urumwa. Yaani, bimaana ngufanyo hindri kitaba, yaani ngumfanyilio mandzishi, yapvo ye mandzishi yawo yo uka hindri, yo uka namnadje, eka mathalan ngizo 1000 euros, yapvo we ulazimu, yatsi mhutadjiye ukaya mnike zo hadzima. Badi eke mndru waye hatsono ka nguzitowa hadzima, eka ngena ze nafasi. Sha ndo ukaya wana hazi hadjo kahenda afanye hule hundra 100 riali, sha hunu nge lazimu yamhentsize hindri, yamhentsize aksat. Ya uka pvo ngodjo zitowa ha mafunvu mayili, mararu, mane, hau matsanu. Eka mafunvu matsanu, yapvo yo ulazimu yarudi yambe le funvu ledzima, harumwa mafunvu yala. Haizo apvo hunu, yo ulazimu wala maisilamu hata ye zaka yo unikiwazo, yo unikiwazo ili hindri, yimsaidiye yapveze yatowe ze mali zila ha haraka ili yadjo djo uroha harumwa utrwana. Yo nde maana Mnyezi Mungu hamba, "وفي الرقاب." Yaani na wala wandru ikao leo ngwao harumwa hindri, ngwao harumwa urumwa na utrwana, ili warohe harumwa urumwa ula, ha ukaya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadjaumba mwanadamu yadje yake mtrwana wa mwanadamu hama ndaye, sha zika uparihaniha ha sibabu zindrwadjina, sibabu za nkodo na izo zontsi pia, apvaha Mnyezi Mungu harihafadhwi, hadjaaliya ukaya ze ndrongoo izo apvaha kazitsi harumwa ulemengu rilo nu apvaha. Baada yapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unu harivumbuliya ye janibu ya utowa ze mali. Baada ya vumbuwe iman, hadja harivumbuwa ula msaada wa mali wa utowa mndru yasaidiye ze fami no wandru ikao ndo wavumbwa pvanu. Baada yapvo hadja ngurivumbuliyo zasa tsena ya uka mengoni mwa wema, mengoni من البر وأقام الصلاة. Hadjimiza ze swala he namna ya lazimu, hautekeleza ze nguzo, ne ze sharuti, no wakati, na usteho wakati. وأقام الصلاة وآتى الزكاة, hatowa ye zaka. Na we zaka ivumbulwao pvanu, nde zaka ya wajibu ya fardhu. Zila, razivumbuwa randzo mwendo ula pia, zila, yaani ula mtowo mndrwadjina. Hau kama nde namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam apvo yauzisiwa, "هل في المال غير الزكاة؟" E harumwa ye mali ngapvo haki tso nde zaka? Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hasomwe aya yinu, hasomwe aya yinu, ya uka, "ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله", havumbuwa hata ho mwisoni mwe aya, ili yarionese uka hindri, ye mali yo na haki ndrwadjina itso nde zaka, e zaka iyo ya fardhi. Ya uka ika uhundrana na, yaani, na kiwango ya uka ngomiliki mba hindru ika ngiyo na équivalent ya 85 grammes za dhahabu, ya uka nge lazimu utowe 2,5 harumwa ye mali ila, ila ngiyo fardhi, neka kudja itowa yo ulazimu irengwa ha nvuu, inikiwa mabeya manane, Mnyezi Mungu yayavumbuwa harumwa ye Qur'an. Yo nde zaka ya wajibu. Amma ngapvo haki zindrwadjina, ya heze mali zindrwadjina, ne ze nafaka zindrwadjina, hama nde za unika al-qurba, hama nde ze swadaka za unika wandru wanu, izo haki zindrwadjina zahusu ye mali. Yo nde maana Mnyezi Mungu hula yavumbwa zila, hunu yaka hudja aronese uka nane zaka. Neka udo andza wangaliye, ngadjo ka hundro ukaya hindri, ذوي القربى واليتامى, wao kwatsundjiya harumwa ye mabeya manane, e mayatima, ne fami, yaani al-arham, kwatsundjiya harumwa ye mabeya manane, ikao ndo yavumbulwa, yako unikiwa ye zaka ya wajibu. Badi, eka wala dhawil qurba wala al-arham, au wanu mayatama, ngwandjiyao harumwa ya swifa ya ukao mamaskini, au mafukara, apvo unikiwa he namna yi. Izo ili yonese tafauti ilo baina heza trende na yinu وآتى الزكاة, yatowa ye zaka, ayi nde zaka ya wajibu, ya fardhu. والموفون بعهدهم, na wala wenyu tekeleza, بعهدهم, ye miadi yahawo, إذا عاهدوا, wakati wafanya miadi. Wakati wafanya mkataba, wadjangaje harumwa mkataba, sha hunu wo udjo, wo honoré ze engagement zahawo, yaani wo utekeleza ye miadi ikao ndo waifanya, haizo iyo ngendjiyao harumwa hindri, inu albirr, uka mengoni mwe inu albirr, daula uka mndru yatekeleze ye ahdi ikao ndo yairenga, hauka إن العهد كان مسؤولا. Ye ahdi iyo ngendjiyao harumwa hindri, rekaya nde ahdi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao iyo ndo ya mwando, ya uka rirenge miadi hosoni mwa Mnyezi Mungu ya ukaya rimuabudiye waye she, wala ritsimshirikishe na hindru, na uka harumwa ze amri zahahe. Iyo ahdi. Wakati wamba أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, iyo ahadi urengao hosoni mwa Mnyezi Mngu, ya udjilazimisha neze amri zahahe, na udjendesa hule neze nawahi zahahe. Ngapvo ze ahadi ikao ndo rizirengao ye baina yahatru ha wasi, si wanadamu, si ziumbe za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Zo uka ahadi mbili. Imma ahadi yaho, imma individuel, al-afrad, au ahadi ya mkataba ye baina ya daula na daula. Reka muahada, au mkataba ye baina ya daula na daula. Accord ilo baina ya daula ya kiislamu na daula ya kiislamu, au daula indrwadjina, au ahadi ilo baina yahe ma individu, yaani mndru na mndru, zontsi nge lazimu hindri, nge lazimu wandru wazitekeleze, wala wandru watsizimenye, sha nge lazimu wandru wazistehi e mikataba iyo, ha sharti ya uka itike mkataba, wala ike ahadi ya ukaya wandru waasi Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, au ka ika ahadi ikao ngapvo parihani hao maasi harumwa zile ikao ndo wandru wafungiana harumwa omkataba ula, idhan apvo hunu لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Na inu ahadi ho itekeleza yo swifa ya imani. Ho mndru umenya ahadi, au mndru ke katekeleza zila yarenga miadi, yo swifa ya unafiki, hama ni namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba آية المنافق ثلاثة. Ze alama za mndru munafiki zo ndraru. إذا حدث كذب, eka ngwambo hadithi yo tso mtamba ndrabo. وإذا وعد أخلف, eka harenge miadi yo tso khalifu, yo tso na kinyume niyo. وإذا اؤتمن خان, eka hanikwa amana yo tso khini. Haizo hunu ngapvo ahadi ikao wadjau tsena ngendjiyao harumwa ye ahadi inu, na nde ahadi ye baina ya raisi ne maraiya wahahe. Ila voti wandru wavote wo raisi, bimaana ila ahadi, ina amana, hosoni mwa ole ikao ndo ramvoti. Yo ahadi ya lazimu yarenga uka hindri, ngondo yarenge ze dhwamana zila, ili yashashize ze taabu zahe maraiya wahe, ili yahifadhwi ze haki zahe maraiya wahe, ili yahifadhwi shila sheo, na ila huruma he maraiya wahe. Idhan apvo ila ahadi, ila ngiyo mkataba ye baina hindri, ye baina yahe sultwa ne shaab. Ye baina yahe ma gouvernant, ye baina yahe gouvernement, enge wadjau tsena na ila peuple, ikao nge lazimu hindri, nge lazimu mndru yastehi. No wakati ikao ule mndru ngwendo harumwa vote, mndru yafanywe hindri, nize campagne, mndru yaonesa uka mi ene katsi waswili, ngamrengo ahadi uka mdjofanya djau, ngamdjofanya djau, ngamdjofanya djau, ngamdjofanya djau, zila ahadi uzirengao hosoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, no hosoni mwa wanadamu, ya uka zila we waswili, zila ndizo ndjo kahenda wafanye. Wakati urenga we dhwamana, wiyo, mndru udja halabisiwa. Mndru udja halabisiwa, ya uka ngorengo ahadi ya ukaya hindri, uhafadhwi ye mishindzi yahe ntsi. Ngorengo ahadi ya ukaya uhafadhwi ye maraiya wahe ntsi. Uhafadhwi ne mipaka yahe ntsi, bimaana ila ahadi uirengao, ya uka nge lazimu uitekeleze. Neka ngudja itekeleza, lazima Mnyezi Mngu yahuzise maudu ntsu kiyama. Idhan, apvo nge lazimu wandru warirumao, no wakauriruma, wadjuwe uka ila tsi ndrongoo nyangu, ila tsi ndrongoo nyangu, ikao hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakambia Aba Dharr, ya uka we mndru dhaif, na iyo hindri amana, iyo amana, na maudu ntsu kiyama khizyun wa nadama, yaani ngedjo uka madjitso na, ngedjo uka udhalilifu na uvungufu na madjitso, maudu ntsu kiyama. Idhan, yapvo nge lazimu mndru yadjoka haina mndru yarenga dhwamana he namna iyo, pvala ila ahadi, ikao nge lazimu yaitekeleze. Idhan, eka ngwandzo undjiye harumwa wanu, haisa pvo ndo utekeleza ze ahadi zo zontsi pia, والموفون بعهدهم إذا عاهدوا, baada yapvo Mnyezi Mngu udja hamba uka hindri, والصابرين. Na hunu ngwamba والموفون. Ngiyo marfuu. Hunu hadja hamba والصابرين. Ngiyo hama ngwambo uka hindri, وأخص الصابرين. Hauka eza trende zontsi pia, wakati mndru yazitekelezao ngapvo kona nauu ya uka ngapvo ko subira ya usubiria harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Haizo Mnyezi Mngu hamba uka والصابرين, ayi ngamhusisho hakuu hakuu, owenyi usubiria, wenyi usubiria, في البأساء, harumwa ye shida neze taabu. Ye بأساء البؤس, yo uvumbula uka hindri wo ufukara na umaskini. Na kapvatsi hindru zendza shida hama ufukara na umaskini. Haizo Mnyezi Mngu hamba uka والصابرين, no wenyi usubiria في البأساء, harumwa ye shida neze taabu za maesha, no usongefu wa maesha, والضراء, الضراء nda haina ndrongoo ikao leo za udhuru mwanadamu. Haina ndrongoo ikao leo za ndroso. Haina ndrongoo za husu wade na taabu harumwa ila swiha ya mwanadamu ne ziungo zahahe. Haizo ngazindjiao الضراء. Yaani ndo wenyi usubiriya ye mabaya, ne ze taabu, ne mabwade, no usongefu. Izo pia ngazindjiao uka hula usubiriya harumwa izo wadja utsena, ngazindjiao harumwa inu البر, unu wema. Hauka hindri ngaridjo ka hunu ka, فالصبر نصف الإيمان. Omndru tso subiriya yo nde nusu yahe iman. لأنه يدل على الرضا. Hauka nge onesao uka hindri, nge onesao uka ngoridhi. بقضاء الله, ne qada ya Mnyezi Mngu, وقدره, ne kudra yahahe, واحتساب الأجر عند الله, na utsaha ze adjiri ne ze thawabu oha Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala. إذن والصابرين, no wenyi usubiriya, في البأساء, harumwa umaskini, ne ze taabu, no usongefu, ne madhara, ndjiao harumwa ye mabwade ne ze taabu mbali na mbali. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam akauronesa ye daraja ya mndru usubiriya, hamba uka ما من مصيبة, kapvatsi msiba itsokao wontsi pia, تصيب المسلم, uko uhondrana na mndru Muislamu, إلا كفر الله بها, ila Mnyezi Mngu yo humfutiya ho msiba ula ye madhambi yahahe, عنه, yo humfutiya ye madhambi yahahe, حتى الشوكة يشاكها, hata mnashiba udjo hurunga wo mndru. Eka usubiriya harumwa mnashiba uwo, bimaana kandza wonesa uka be ishe mna ndrongoo mtiti wa hutaabisha. Eka usubiriya harumwaye, Mnyezi Mngu yo hufutiya, haubanguliya ye madhambi yahaho. Na iyo nde maana عجبا لأمر المؤمن, mastaajabu yenda mno hosoni mwa ze ndrongoo zaho husu mndru Muislamu, إن أمره كله خير, ze ndrongoo zahe zontsi pia zo kheir, إن أصابته سراء, eka hahundrana na rehma, فشكر, hashukuriya, كان خيرا له, yoka kheir bwa idju, وإن أصابته ضراء, eka hahundrana na madhara, na taabu, na usongefu, hasubiriya, فصبر, hasubiriya, كان خيرا له, yoka kheir bwa idju. وحين البأس. أي والصابرين, no wenyi usubiriya, في البأساء, harumwa wo ufukara no umaskini, والضراء, na haina madhara yontsi pia, mengoni mwa izo nde ze mbwade, ne ze taabu zontsi pia. وحين البأس, no wenyi usubiriya o wakati ikao wahundrana ne maadui wahao, na ndo wakati walo harumwa nkodo, walo harumwa she jihadi, wasubiriya wakako watrawa, sha wasubiriya, wahimi, wawaniliye wo Usilamu. Idhan apvo wandru wiyo, mengoni mwa zo swifa zitriyao mndru harumwa yinu البر. Na mengoni mwe madhambi mahuu, ikao hamba السبع الموبقات, bahi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba والتولي يوم الزحف, no mndru urambiyo yatrawe, o wakati ikao leo, wandru wahundrana ne maadui, wandru ngwao harumwa she jihadi, utrawe urentso wananyaho, idhan iyo mengoni mwe hindri, mengoni mwe madhambi mahuu. Idhan ula usubiriya harumwa ye nkodo, o wakati yadjiliya wandru, wandru wahima wawanao, mndru yasubiriye yatsirentso wananya, sha mndru yabakishe ye nao, ba ishe leo ngodjo kahenda hata utre damu yahaho, au ula utowe uhayati wahaho, hasibabu ndizo, sha iyo mengoni mwe ze ndrongoo nkuu, mengoni mwe ze amali nkuu, mengoni mwe ze daraja nkuu za البر. Mnyezi Mungu baada yapvo yarivumbuliye mabeyani yontsi piya, hadja ngurionese ko ewo wandru hindri, hamba أولئك, e mabeya yawo rayavumbuwa, randzi ndo mwando, hata wo mwisizoni, الذين صدقوا, wao ndo wandru wamba kweli, wamba kweli wona Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao ndo wandru wamba kweli. Ramba uka الصدق هو مطابقة النسبة الكلامية للواقع الفعلي. Inu sidq, ramba uhamba kweli, yo nda zila wambawo, ya uka zidungane na zila zitrendwa ikao ndo uzifanyao. Haizo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo uka, bahi wawo ye mabeya yawo, wamba kweli, harumwa ula mbeni woye imani yahawo, wo mbeni woye imani yahawo, na ula mdungano, na ula mwenshi ikao ndo waenshiyo, ya uka waenshi, ha hwendesiwa na zile ikao ndo zilo harumwa ye miyo yahawo, na nde imani waamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao ndo wamba kweli, وأولئك, na wao, هم المتقون. Wao ndo wandru ikao leo, ngwarawo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha maana indrwadjina, ikao yo maana ya takwa, e takwa efasiri yapvo hindri, ura Mungu hindri, inu ramba ura Mungu. Sha le kalima wilu at-taqwa, bahi maana yahayo hindri, أي هو جعل, يعني هو بمعنى أن تجعل وقاية. Ndo uka udjihentsize mba hindru ya huhafadhwi, ha, من سخط الله وعقابه, yaani no usiu wa Mnyezi Mngu ne ikabu yahahe. Inu takwa, inu المتقون, bimaana wao ndo wandru ikao leo watriya mpado ya udjihafadhwi ne adhabu ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na ndapvo wafanya zila Mnyezi Mngu yawaamrisha, na zila Mnyezi Mngu yandzao, apvo ngiyo hama wadjihentsiza, wadjitriniya mpado no mro, wadjitriniya mpado ne adhabu ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan وأولئك, na wao هم المتقون, wao ndo wahifadhwiha no mro ne adhabu ya Mnyezi Mngu, wadjo uka harumwa ye rehma yahahe, hasibabu ka wamri ha ukweli, idhan wadjihentsiza mpado na uhura na ngome ya uwahafadhwi ye adhabu ya Mnyezi Mngu no usiu wahahe. Riombao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaridjaaliye rike pvamwedja no wenyi usufiha ne ze daraja zinu zontsi piya. Idhan hauka za kifu, ngamdjo enda hambiyo mbapvi ye aya, nionese uka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba uka ليس البر, kayidjaka wema, أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب, daula ukaya mbe uso ye mashriq, au mbe uso ye maghrib, ولكن البر, sha wema, من آمن بالله, ngo uparihanihao hosoni mwa mdru ikao haamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, واليوم الآخر, ne ntsu ya kiyama, والملائكة, haamini ye malaika, والكتاب, haamini ye ziyo, والنبيين, ne mitrume Mnyezi Mngu yawapveha, وآتى المال على حبه, hatowa ze mali zahahe, hanika ze mali zahahe, pvamwedja na ukaya nguzandzo, ngena uhutajifu wahazo, hazinika mba ذوي القربى, hazinika wa karibu mwahe, yaani ye famiyi yahahe, واليتامى, ne mayatima, والمساكين, ne mamaskini, وابن السبيل, no wana wa ndziya, yaani ndo wandru walo harumwa misafara, au wadjihundrao harumwa ntsi ikao tsi nde ze ntsi zahawo, والسائلين, na wala wamezi wameyao, ha usongefu na uhutajifu walo nuwo, ha utsaha waenshi ngwameyao, وفي الرقاب, na wala wandru ikao ngwandzo warohe, wadjitowe harumwa utrwana, وأقام الصلاة, hadjimiza ye swala, وآتى الزكاة, hatowa ye zaka, والموفون بعهدهم, na wala wenyi utekeleze miadi yahawo, إذا عاهدوا, wakati warenga miadi, والصابرين, no wenyi usubiriya, في البأساء, harumwa wo umaskini, ne ze taabu, والضراء, na ne madhara, yahusu mabwade, ne zasaya, وحين البأس, wenyi usubiriya wakati ikao ngwao harumwa ye nkodo, waonana, ngwao harumwa ye nkodo, waonao ne maadui wahawo, أولئك, wawo, الذين صدقوا, ndo wamba kweli, وأولئك هم المتقون, na wawo ndo wara Mnyezi Mngu ha ukweli, wadjihafadhwi no usiu wahahe, ne adhabu yahahe. Riombao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaridjaaliye he baraka yahe Ramadhani yinu, yaridjaaliye pvamwedja no wandru wadjo henda mbepvoni, wadjo uvuka no mro, yaridjaaliye pvamwedja no wandru wadjo uhundrana ne ze rehma, ne maghfira ikao ndo yayihantsiza eziumbe zahe harumwa mwezi unu. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وصدقاتنا وزكواتنا وسائر أعمالنا ودعاءنا، واجعلنا من الفائزين ومن السعداء في الدارين. والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.